Mira, ahí puse la llave en on, pero no se escucha la pompa prime. Lo voy a hacer de vuelta. Nada. Pero si le doy sin enclochar el carro para la tercera, ahí se escucha. No sé si la puedo escuchar. Hace Ahora lo voy a dar a prender. Mira lo que hace, como si no estuviera recibiendo. Ahí prendió. Y mira como dice engine light. Mira. Mira cómo está acá. No sé, está super rich. No sé si el tune se está auto tune o como, mira, ya se va a apagar. Tengo que acelerar un poquito para que se establezca. Mira. Yo quiero que tome todo este dato de lo que está pasando ahora mismo. Porque no está bien. Mira, vuelve, baja el RPM. Tengo que acelerar un poco. Tengo aquí 79 de E85. Mira, se sube. Pero aquí está corriendo rich. Maybe por eso, no sé. Pero una vez que se calienta el carro, ahí se establece. Quizás tú me puedas dar una ayudadita con eso. Ya ahí se va estableciendo poco a poco. Ya dentro de un ratito pues el carro se comienza a establecer completamente. Estoy grabando, no sé si me pueden mirar. Me compré los metaglasses para tener todo grabado sin tener que usar el teléfono en las manos. Es genial, hasta para los cortes de pelo. Estoy súper contento por esto. Mira, aquí se está estableciendo. Ups. Aquí se está estableciendo. Ya está subiendo la temperatura. Pero posiblemente fue eso. El cable estaba flojo de la pompa, pero es not priming. Es el problema, es not priming. Tengo que solucionar eso. ¿Tú me puedes ayudar con eso? Bueno, hasta aquí dejo el video. Yo te lo voy a enviar ahora. Me dejas saber todo. Bye.